Karbi Anglong Autonomous Council along MAC anghoi kelik along independent a-candidate akai Biren Singh Enghi pen kerem kachekrong pon. West Karbi Anglong District Amreng Constituency along pen independent a-candidate akai Biren Singh Enghi ahin pen 2022 MAC anghoi kelik kachepate along pen alangli keremlo pu kachekrong pon pamelo. Lapen Amreng Constituency along pen kachephai pon Rina Terangpi aphan kemesen pen kelang ponji aphan hirjume pajir pon. Alangli kaningje pon alamthe arju pon sinang. Kheroni pen Sanjoy Killing, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Kadokave Karbi Anglong arat aphan neli pini dak pherangke amei aphan pen kapachini ning hang ke lapuson helo. Tumi ke Karbi Anglong akilik labangso angthek paklanglo. Labangso angthek kapaklang along abangke 9 number Amreng constituency along abangke Rina Terangpi akehaipi aphansi rat atum ingvai pon ongdung a-vote pen. Lasi neli ahin pen setame alangli pen chepate rapet angbong pen neli ta inutlo. Neli independent candidate ateng pensi neli dunlo. Lasi neli ahin pen setame alangliphan ke hirjume pajirlo. Kevangjilang non ningkan pho kachari along alangli mesen pen chari ponpo, rat akangchir, rat akalang-it alangli rat pujok phlot pen, rat choningri jok phlot pen alangli pepleng ponpo pusi neli ning thelo. Lapen neli along nangkachera pachetodun angbong, neli well wisher atum neliphan bidi sore nangkepidun pen chenglok, kam jam kadokave nangkachera pachetodun lapen ke neli along an a-vote pen setame neliphan nangkejok atum aphan an setame neli alangtum aphan choro piklo, ning aklong pen choro piklo. Labangso angbong pen neli ako puthot puthi abangke lahelo. Akehaipi Rina Terangpi alangliphan neli choningri ponji. Nangliphan rat atum ta ilitum kachepate pu bang pho angbong pen nangliphan si nangvai ponlo pusi, nangli setame kevangjilang arni ke nangliphan rat atum nangchoningri jok phlot pen, rat atum nangliphan nangpachini jok phlot pen nangli kethek non an itum kachechardak ketheklong phrong kesung mutha amukha ke nangli pejok ponpo pusi ning thelo. Isi alam Kheroni pen Jirikindeng atovar, labangso atovar kevak setame la ningkan pho kalisi la ningkan isi angbong nangli pichun ponvekpo la setame neli ning thelo. Lapen ke Jirikindeng along 1967 aningkan ahut kangpu ME school, labangso ME school along non anta thanbang aphai chokche pinlang. Halabangso school along kacharli lake Jirikindeng havar keduk kelak a-Karbi arat atum, Jirikindeng havar along keduk kadokave akhei arat osomar si kacharli apotsi labangso school along prapjin pen thanbang aphai kechoklim pen nangli vanpipo pusi neli ning thelo. Athe labangso school along ke-ongdung aningkan pensi thanbang aphai abangke chunchepin mate avepinlo. Ke aru dothulang, hala isi high school do, labangso high school abangke 1989 aningkan ahut 2nd October achiklo Karbi Anglong DC kevang V Sonowal. Alangli kevang pen Jirikindeng havar along kethek ponlong. Je Jirikindeng havar arat atum ke peon asakori keklem anta kethek keri ave pu men matha ponsi Autonomous Council aphan isi birta pilo, so birta kepi alo along abangke tok ponlo. Neli ahin pen setame 20,000 tangka nangcherap ponpo lapensi Autonomous Council atum setame ladak high school ahum kekim kenangsot pu pen high school kekim ponlo tema, seta labangso school abang anta provincialize un-elang pusi labangso school setame provincialize ponvekpo la non prapjin angbong pusi neli ning thelo. Lapen ke ilitum Karbi arong ajo nanglitum ta chinilo kadokave ta. Rongmanpi puson ke la Amreng constituency ke kapaphinei constituency angbong ta isi lo. Laso constituency angbong pen ako kapaphinei pulote ke Rongmanpi ason ta lo, Umta-ap ason ta lo. Lasi Umta-ap along osomar atum aphan joike pen kapacharli longji aphan pura penang aningkan aphrang kekim pon nangji a-school mukha ta hadak kim ponpe lasi lapu aber ajo, kona aso ajo si vandetlo. Lasi labangso school setame hadak kachepon thuji aphan nangli bor-i ponpo pusi ning thelo. Umta-ap along setame lapuson thot isi a-school kim nangji do. Umta-ap LP school pu. Haladak kim ke si Umta-ap aphan panong lor school hadak kim kedet si labangso school setame lapu aber si vandetlo. Lasi laso school puthot kepon thuji aphan mate haladak isi school mesen kangpudamji aphansi neli nangliphan ning chethelo. Lapen ke isi abangke Upilangso, Upilangso ilitum a-constituency arlo, so, la Amreng constituency arlo ke kapaphinei isi arong pon tar ke Upilangso, haladak ke non kilik apor setame presiding polling officer nata kedam chekimodet chekimodet arong lo isi ke. Keng me ko-an kedam nangji. Lasi kedamtang aningkan ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kai setame haladak tovar kaselam pidamji aphan pura nong-e somnamlo, kadokave klemnamlo. Keklemji aphan kapangchengji aphan hala mistri atum kadokave tame akem sakem chekimlo. Seme aphi birta kelong abangke labangso asai abang ingtonkok pen, ko-an ahok nahok labangke nangtum si chinipo seme labangso asai la Upilangso along kepine atovar abangke ha Bokajan si pondet pu lapuson abirta ta longlo. Lasi laso atovar seme nangli puthot vanthu pen prapjin pen Upilangso rat kesung seme nangli kapejok ponji aphansi neli ning thelo. Lapen ke Rongpangbong, ilitum ke Amreng constituency ke part thom dokok, Habaipur part, Jirikindeng part lapen Rongpangbong part. Rongpangbong part along la official Autonomous Council under kedo 30 department angbong pen ladak non an asai hem kedo an sitame murim khrai, murim sai, hala sai keklem atum ladak chedamde asonsi do. Lasi halai hui asai hem along puthot kapeklar thu pen lapen monit ketoi pen kapedoklung hala kapangthir asai sitame nangli klemponpo, la ningkan pho nangplengple aphrangsi pichun-etji pusi neli nangliphan ning theponlo. Lapen Karbi Anglong arat aphan neli puthot pachini tungtung abangke lahelo. Ilitum la democracy aron pulotangte ladak ke kadokave ta ninghang aling ke vote joklong nangji, la keso ateng abangke lake aron pinaklo. Seta la sakori keklem atum pulotangte laso politics along kacherapdundedet pen kedo kethak pen lasonsi kedo nangji apotlo. Sitame non adihu election ahut abangke akehaipi Rina Terangpi sitame la Karbi language teacher atum sitame alangli labangso a-politics apathu along kanghoi ponpo alam tame akoi klangthepik do. Alangli polling agent pen chenglok, alangli counting agent sitame KLT atum do puta neli arjuponlong, neli amen kepudakdetlo, lake department atum le pachi inquiry nang. Lasi neli kehang atum abangke lahelo, lason dokok pulotangte nangtum la Karbi Language Development Board atum sitame labangso abang chiken inquiry abangke kenangsot. Lapu-an sitame akoi klanglo. Tangka keron along pini kadu sitame KLT athanbang atum ta cherap chetudunlo lapen ke lock up along nongve si kedo pu alam ta klanglo. Lasi komatsi lock up along kedo ma kedode ma lake nanglitum jongsi ritar bulu pute lake longlokpo, neli ke, neli ahin pen ke amen ma neli paklangklelo. Lake nanglitum akam lo, nanglitum asai lo, nanglitum pen inquiry ra. Komat abang pusi lapuson la politics along kacherapdun pen last night pu ajo along lock up along kachingthangdun nangkok ma, lake department atum si chi-inquiry pen lapen legally action alangtum aphan enpo pusi neli abang ning thelo. Athe la democracy aron along abangke vote kejoklong abangke kadokave sakori atum ta joklong sitame fully ke-involve abangke chelongledet apotsi neli laso alam abangke pu nangkoklo. Si kejutsi abangke puthot akehaipi Rina Terangpi aphan sitame neli ning aklong pen hirjume pajirlo. La Amreng arat kesung an aphuthak sitame alangli rat atum nangthan nangnepin pen, rat atum nangchiningri nangnepin pen nangli pejokponpo, lapen kejok pen nangli development akam sitame klemponpo. Neli birta kelong ateng mate chomang atum ilitum aphan vote nangjokdundepin atham alamthe abang lahelo. Pining an ningkan 70 itum pleng-etlo Karbi Anglong Autonomous Council tame non an ta hala chomang arat atum aphan ke development asai dak pidamdepin lang pusi pining pen, penang aningkan pen atum vote nangkejokdunde, lapen pining lo thot tame vote nangpidundepin pensi alangtum ke lapu dothiplo. Lasi alanglitum aphan sitame ilitum jong, lasi lalo, ithe alam puthot kaningje nangji dolang abang lahelo. Chomang atum vote nangkejokdundedet aphuthak abangke lake Karbi Anglong Autonomous Council tame sitame hadak humri damvek nang, kopi pusi vote nangkejokdunde ma. Akoi kelong ateng pulotangte lake development kapelelepin apot pulo. Puvoiphit sitame isi aron dokok lapen si isi adaito dokok Autonomous Council atum chihumri damvek nang. Kopi pusi ladak participant avedetlo chomang atum. Labangke la Karbi Anglong Administrative lapen Karbi Anglong Autonomous Council ma chihumri damvek nangji. Lapen neli kejutsi abangke la non kevangji ningkan pho kachari along a constituency tin pen rat atum kangvaipon abangphutin aphan sitame neli ning aklong pen ning angsam akardom pajirdunlo lapen choropiklo lapen ke Arnam along hai hangpilo. Nanglitum mesen pen Karbi Anglong arat, Karbi Anglong arlo kedo kadokave akhei akesung aphuthak rat atum aphan nanglitum helangpon pen pejokponpo, labangso ning kachethe abangke dolo.